Vawizan hin hi lai Muolhoi nunghak tlangval khawtlang ṭhuoitu val upahai le kohran mimal nu le pa hi zat zat kan sangpa Lalrohlu thina chungchanga kan khawsawtna, kan beidongna, kan lungngaina mi hnem dinga hunghai po po hi hmasan ei Lalpa Isu Krista hmingin rengin chibai kan buk cheu ni raw se. Vawizan hin hril nuom tam tak a um a. Lawmthu hrilna ding tam tak a um a. Ṭhuoitu tam tak ei um a. Hieng lai hin Lalrohlu hmingin Pathien thu tawi ti bek hang hril ve lang ka nuom a. Keini hi, kei hi Churachandpur-a um ka nia. Hieng lai hin ka kohranpuihai an um naw a, keini chu EAC kan nia. EAC kohrana Lamka hin kohran upa ka ni el khela local chairman sin thaw lai ka ni leiin, Lamka EAC hai upa pan a i hril kha, tia in lungrila in beidong ni dam, in lawm ni dama a thuhril kha a lo indik de aw tia in lo inngaituo ve theina dingin tawi ti Pathien thu ka hang hril nuom a. Chanchin Ṭha Johan bung 1-na chang 2 lai khan ei en chun, iengkim a rengin ama siem a nih, thil siem po po hi ama siem naw iengkhawm a um nawh, a lo ti a. Iengkim a rengin ama siem a nih ti hi vawisun zan tieng hin tawi tiin zuk hril met ka hang nuom a. Iengkim a rengin aman a i siem lai khan, eini mihriemhai khawm hi a mi lo siem ve a. Vawizana hunghai po po khawm hi Pathien siem naw pakhat khawm ei um naw ni chu. Pathien siemhai vawng ei nih. Amiruokchu Pathienin a siemhai kuo hi inṭanna nei le tawp chin neiin a mi siem a. Ka sangpa Lalrohlu khawm kha, 1963 October velin hi khawvel var hi a hung hmu a. Nisienlakhawm zani lai khan a hringna a lak pek ta a. Kha lai hun sung po po khan hi huna hin thing a tih, hi huna hin a hringna um ta naw ni ti kha tukhawmin ei hriet nawh. Rorelna chu a bul iengkim siemtu chun a hung pienga inthoka a thi ding hun khawm kha a lo siem lawk sa vawng, eini ei hriet naw leia lo um vawng a nih. Chuong a ni lei chun vawizana nunghak tlangval hunghai po po hi Pathien mi siem vawng ei na, inṭanna ei nei a, thuneina chin neiin a mi siem a nih. Nunghakhai, in nunghakna, in nunghak hun sung khan, in taksa venghim ding le in taksa chunga um dan ding khan thuneina a pek cheu a nih. Tlangvalhai khawm a pek cheu. Nupui papuihai khawm ei nauhai, nuhmeihai chunga thuneina neiin a mi siem a nih. Nunghakhai khawm an sanghai, an uhai chunga an thuneina chin, thuneina chin ei nei seng a nih. Amiruokchu thuneina chin ei nei nawna khela thina, a thuneina hnuoia um ei ni leiin, chu thuneina chin ei neina khela khan thuneina iengkim siemtu, ei chunga thuneitu chun a ti hun huna khan a mi hmal thlak el a nih. A kuoma chawl dingin a mi ṭhuoi el a nih. Chu ding chun, chu sawt naw ti, hun ṭha thuneina neia a mi siem hun sung khan, ei ditthlangna khataka hun ṭha ei nei sung khan, a mi siemtu hi theinghil naw ngei ei tiu ti hi ka hang hril nuom a. Chun chu khela chun, vawizan hin nunghak hmel ṭha tak ang char hi tukhawmin ei sukdanglam thei nawh. Keini kan u renga hin Lalrohlu hi a hmel ṭha taka kan nei a nih a. A hmel ang khan keini kan hmel kha um ve sien ti inlang kan thei ṭhak nawh, Pathien i siem a nih. Chuong ang a ni lei chun Pathienin hmel ṭha tak le ngaituona ṭha tak nei dingin, lungril ṭha tak nei dingin Lalpan a mi din seng a nih. Amiruokchu kha ei vanglai ni, ei ṭhat lai ni kha sawt naw ti ding chau a nih. Chu sawt naw te ding hun kha hun sung khan ei hun ei hmang ṭha naw chun, Peter ziek le Jakob ziekhai kha ei en chun, lo bet par ang chau le sum sawt naw te inlanga bo nawk el ding ang chaua a mi siemhai hin ei ṭhat lai hun sung hin, ei tawp ding hun hre lova, ei nuom nuoma ei leng hun le hienghai hi um lem loin Lalpa ta ding hin ei vanglai ni hi i hmang ei tiu nakie ta, Pathien thucha hriltun a hril ang khan, Daniel hai ruol cham, Sadrak, Mesak, Abednego hai ruol cham, Juda tlangval thlang ṭhal an ni kha, Juda chia mi, Jakob nau Juda chia mi ngei hai kha thlang ṭhal, Juda naran, Israel naran, Juda naran khom ni loin, Juda chi ngeia mi thlang ṭhal, hmel ṭha, pieng ṭha, kha Kaldai var nei inchuk ding khan, hmel ṭha, pieng ṭha, var naw hai khan an fit naw a nih. A fit hai pali khan an va fe khan, tu khan ei pastor pa'n a hung hril kha, an fit zie kha, Nebukadnezzar hai mei mei sukbuoi ding an ni naw a ni kha. An inṭanna kha an dik leiin. Chuong a ni lei chun vawizan khom hin kha Pathien thu neituhai le kha Pathien thu hmutu le changtuhai a ni leiin, ei vanglai ni le ei ṭhat lai ni sawt naw ti dinga hin, Lalpa ta ding hin, Muolhoi ṭhalaihai po po hi le nu le pahai, vawizana inthok hin a tharin, Lamka ESC hai upa pa'n, ka hang hril ve cheu am ka ti ding, Pathienin a mi hril zing laiin a tharin ka hang hril ve a ni sien la. Hun sien la, Lalpan ṭul a ti chun ei chansang a tharin mal mi sawm pek dingin ei hang fiel bawk ni raw se. Chu khela chun hi, vawizan hin a zan hnina kan sangpa Lalrolo thina chungchanga hin, nunghak tlangval in kan khawsawt, kan beidongna, kan lusunna mi hnem dingin in hung a, in hmel hlim um tak tak hai ka hang hmu a, lawm um le ropui ka hang ti a. Chun in inṭhuoi dan hai ka hang en a, zani khan ICI tieng pang deuin an ṭhuoi a, vawizan hin PCI haiin an hung ṭhuoi nawk a, kha ang khan a department dang, kohran dang hai khom a vel lo tam sien la, zan li zan nga dam sien la, kohran dang dang ṭhalai haiin hang ṭhuoi inla ti vel dam ka lungrilin ka lo ngaituo a. Lawm um le ropui ka hang ti a. Hieng anga khawsawt beidong hai hnem dinga ṭhalai hmel lawm um tak tak hai hieng zat ka hang hmu cheu hi, kan lawm tak zet a ni ti chu ka hang hril a. Chun zani lai khom khan ka hril met ta chu ṭhalai hai khomin thlan mawi tak hai mi siem pekin, chuonga hai chun kan sangpa ruong hai inzal theiin le phuma hre hmangin ei hang um a, khang hai kha nunghak tlangval hai ṭhatna le val upa hai ṭhatna inzar kan hang zo a ni ti hi ka hang hrietin, nunghak tlangval hai le val upa hai chunga khom lawmthu ka hang hril bawk a. Chun vawizana hienga thingpui dawn le sem hai hi a khawtlangin in lo thaw naw hlak khom a lo nel pal thei a, amiruokchu chuong hai chu mi phal pekin thingpui le iemani hai kan hang thaw hai hi in mi phal pek a, dawn thei dinga hun in mi hang siem pek lei hin val upa hai chunga khom lawm um ka hang ti hle a ni ti chu ka hang puong sa ni sien la. Chun chu khela chun lawmthu hrilna ding tam tak a um a, nakie le hril suol, hril kim naw pal ka ti ti kan lau leiin, hi laiin a tlawma zawng ka hang inchik a, val upa haiin in mi inrawina hnuoia nunghak tlangval in enkawlna hnuoia discipline taka hienga in mi hang lengpui hi val upa hai chunga hin kan lawm hle a ni ti chu ka hang puong ni sien la. Chun mipui zani lai kha ni le, zani zan kha ni le, kei ka hung phutna a ni a, ka hung phutna ti lem a khawsawt in, hieng ang mithi ina hin Muolhoi hin ka voi khat fena a ni leiin zani khan TV-in an lo lak a, YouTube-a hai hang en a, hi hnuoia inṭhung hai khom a chunga khin hlan sak a, hi hnuoia hai khom kha an thlalak an lim ei hang hmu khan ti tak em emin risi siema lo ho hlim khom ni loin a chunga hai hla sak kha zawma, mipuiin khang ang khawpa in mi hang chawimawi, Pathien ei chawimawi a ni zing laia kan sangpa ruong beidong taka kan um laia in mi hang ṭawiawm kha ropui le lawm um kan ti hle a ni ti chu mipui hai kuoma lawmthu ka hang hril bawk a ni sien la. Chun, Gal kei a, in veng inṭhe dan hai khawm hi ka hriet naw a. Chuong a ni lei chun, Gilgal hi hieng lai vel a ni khaw lam a nih. Aw, hi. Aw, hi hi ka hriet suol an chu a leika inṭhena ang mani ka sawn a. Vawizana hi laia artui an hung sem kha. Gilgal a na hi kan pa Ngurtlanglien a naupa in a hung thaw a nih a. Kha hieng ang fak thei dawn ding, kan sanghaiin, nunghak tlangval, khawsawt inlenghai fak thei dinga an mi hung buotsai pek hi kan lawm hle a nih. Pathienin a let tama malsawmna an chunga vur dingin ditsakna ka inhlan ni sien la. Chun hi lai hin kan sanghai hi, taksa dana a tarpuhai, a tarpihai inhluin an hung um a. Chuonghai chun nutling takin khi Bibina nu, Pi Nghaki, Nghaknu le a rawihai, a sunghai popoin, kan natna iengkima mi enkawlin keini a uhai kan hung thla a chu, keini buoipui khawm ngai loin, anni'n an buoipui a, a ṭulna na thaw ding ṭul ṭulhai thawin, nasa takin an mi sawmdawl a, nasa takin an mi enkawl a. Anni um loin keini khatin kan buoipui ding ni sien chu kan tlin naw a nih. Khanga khan iengkima kan ṭulna le kan poimawna kawng tinrenga mi ṭhangpuia mi enkawltu an ni leiin, Pi Nghak nuhai chunga hin, an sungkuo chunga hin lawmthu ka hril ni sien la. Chun chu khela chun an nauhai, hi lai hin nurse pahni an um a. An tuhai le ka pute naunu, nurse pahni an um a. Chuonghai chun doctor hmuna hospital-a um inla khawm khang ang bak khan enkawlna le ditsakna ei tuok dim ti hriet lo lai khan, doctor hmuna le damdawi ina haia um nek hman khawma mi enkawl ṭhain, iemani danglam met le iemani chun ko ngai loin an hung vat vat a, khang khan zana khawm zan meng a ṭul khawm keini min mengtir loin anni'n an riek ngha, an zal ngha, nunghak fel tak iemani zat an um a, kei mi hming hi kan chik thei naw leiin an hminghai ka hriet naw a chu. A uhai kan hung thla a chu, an bula khawm kan riek loin hmun dang an min riektir a, anni'n enkawl ṭulna kawng tinrenga an enkawl a, khang ang khan nasa taka an mi ṭhangpuina khan an chunga khawm lawmthu ka hril a. Chun chu khela damnaw keini kan hung china khawm khan kar hni lai vel a ni a. Chu huna khawm chun kan khatin um hman loin mi kantu le ṭawngṭaina mi hung nei pektu nu le pa tam tak el le, kan la hriet ngai lo, kei lem chun ka la hriet ngai lo tam tak an hung a, a mi hung kantu le mi ngainatu tam tak an um hi. Ieng dang lei ni loin Lalrohlu khan Pathien a lo nei fuk a, chu a Pathien neina zara chun Pathienin hmangaitu tam tak a hung tir a nih ti hi kan hang hriet leiin, mi kantu le mi hung ṭawngṭai pektuhai popo chunga khan lawmthu ka hang hril bawk ni sien la.